izo Mtrume yahwambiya mwizo mwizo. Uka Ndadjali ngudjo hudja hime pvondze mwa Madina, yadjuse matso nda inu wandru wahahe, direct ngwadjo do wona wo msihiri wa Mtrume pvahanu uliyo. Direct ngwadjo do wona pvahanu le kaburi la Mtrume liliyo. Direct ngwadjo do wona, tsena Ndadjali ngudjo shiriya mbi wandru enga mwonao msihiri ula, wandru walo pvala ngwadjo ngari uwonao. Nda ule ulo buhari pvala, ngari uwonao. Na mnambiye, wo msihiri wa Mtrume, wo utsoka udongo, utsoka ufanyiwa ha kafu la udongo, uka normal. Kapvatsi mndru yaka udo wono mahala uliyo. Kapvatsi mndru wakati Mtrume yaka udo wono msihiri mpaka hutsengela pvala pvalo msihiri. Utsoka mna udongo, woka udjaka étage wala ya hadju, itsoka hambwa neke lila, kapvatsi mndru yaka uwona. Kapvadjaka ze poto nkunku zila, kazidjakaya. Wakati he maswahaba kapvadjaka ze poto zila, kapvadjaka le kuba lila kule kuba kula kazwa pvo dju kapvala, lupvalo le kaburi la Mtrume, kapvadjaka le kuba lila pvo dju pvala. Mndru huka uzunguliya Madina kudjadjo wono msihiri wa Mtrume. Kudjadjo hima ho frontière ha Madina wangaliye uwono msihiri wa Mtrume. Kudjadjo hima harimwa omlima wa Uhudi uwono msihiri wa Mtrume. Wakati Mtrume, kudjadjo ziwona. Kudjadjo hima uwone omsihiri wa Mtrume uhima harimwa omlima wa Uhudi. Ndzo apvaha udje uwone uke alama isa idhwihiri. Ndzo wewe udje uwone uke alama isa idhwihiri. Eka hwende uhimi Uhudi, hula Ndadjali yadjoka uhima ho dingoni mwa mlima, yangaliye Madina, ngudjo do wono msihiri direct nda inu wandru wahahe, we wona upvahanu Mtrume yalala, ndzo bo mdzadze udje uhime uwone, uhakikishe, uka Ndadjali wakati wahe usa udja. Ndzo bo mkana baraka. Fundi, endeleo harimwa e point numéro 2. Ngamwendeleo bo mkana baraka. Iyo alama ya mwando bo wadzadze. Iyo alama, premier alama. Yapvo ntsutsaha mimi nihuletize wakati, au nirépété, amtsohwambiye ukana, tsohudja Madina, hau wambiye mndru ulo Madina, hau uzise mndru yadja Madina, yadjende yahime karibu no mlima wa Uhudi, o mahala Ndadjali yadjoka uhima, yahime, ngotsodjo hima, ngotsodjo do wono msihiri wa Mtrume. Na iyo wakati Mtrume kazidjakaya, ze poto zila kazidjakaya, kapvatsi mndru yaka udo rambwa mba ndrongo, apvaha inu, ze poto ziheziwa, le makuba yaheziwa, itilwa hama diyama na madhahabu, ngohimo pvondze mwa Madina, ngotsofaliki udo angaliya, nda ule, ule ndo msihiri wa Mtrume ule, nda zila Mtrume yatsozamba wizo, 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 uka Ndadjali ngudjo hudja, yadje yahime yambe, déjà sa zipréparéwa. Mndru ngutsoona ukana, ngazendesiwao ze habari, he namna Mngu yahantsi, ne namna Mtrume yahamba, ne namna ze habari zidjoka udjiri. Iyo alama ya mwando ngamhuniko bo mkana baraka. Bo fursa ro note, note iyo. Nda iyo ntsuhwambiya peut-être, sha iyo mimi ngami hunu ngamwiwono. Ya mwando. Numéro 1 bo fundi. Narendeleye haraka bo fundi. Numéro 2. Fundi bes, ngarindjiyao harimwa e numéro 2. Ye numéro 2 ngambao dje bo fundi, ye numéro 2. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike eza baraka, yarinike bahati ndjema, yarinike maesha mema. Bismillah, ngaridjao harimwa e numéro. Fundi narendeleye haraka. Numéro 2. Ye numéro 2 ndayi. Ye maswahaba wa Mtrume, wauzisiwa. Ye kapvatsi alama Maka na Madina ridjoka udjuwa uka Ndadjali sa ngu roho. Ba ngodjoka hundru ho zindrongo zidjoka udjiri zindji. Ye maswahaba wa Mtrume wauzisiwa. Sa tsi vumbwe numéro 1. Tsamba ngamnikoni alama zilo combien? 25. Fundi, namdo note ze alama nimwambiya weni. 25, ani mnikoni 25. Numéro 2. Ye numéro 2, ye maswahaba wa Mtrume wauzisiwa. Wakati uwo, wakati Mtrume uwe. Wo Mtrume yahafa, ye maswahaba wauzisiwa. Ye kapvatsi alama ridjo do iwona Maka, ili ridjuwe uka Ndadjali sa ngu roho. Ye swahaba uwo hamba ukana. Swahaba Mtrume hamba ukana: إذا رأيتم طرقات تحت الأرض والقصور أعلى من الجبال فتهيئوا لخروج الدجال. Hamba ukana, ngani mnikoni alama mdobwe matso mwangaliye. Eka mwiwono Maka, Maka mwiwono, basi yapvo wandru djiprogramme ba Ndadjali sa ngutoze nkabwa ya rohe. Uka Ndadjali uwo kana kaudjazalwa sha uwo sa hazalwa nge yapvo, sha kadjanikwe ruhusa rohe. Sontsi piya tsimwambiyani hadisi iyo, yo hadisi ya Mtrume, yalawana na Tamimi ni Dari, tsimwelezaniyo, ntswandza nredjeze ze habari izo. Sha nyontsi piya ngamdjoka Ndadjale uwongele. Tsi ndo ka ngudjoka hudjaza uwo hasa hazalwa nge yapvo, sha emba ndrongo yabaki ngutsolinde autorisation Mngu yambe roha. Ba. Sha wo tsi mndru rilinda uka wo raha kadjazalwa, iwo nge ahuwa, iwo nge mhuwa. Wo hazalwa nge yapvo, ze ndrongo piya ngizo prêt, hasa préparewa, ze ndrongo zahe piya ngizo yapvo, hafungwa nge, ye yabaki nde ordre basi. Ze ndrongo zahe ngizo prêt piya. Kapvatsi mba ndrongo yapvuza. Ze ndrongo za Ndadjale izo ngizo prêt piya, ngutsolinda ye ordre ka roha. Ba. Basi ye swahaba wa Mtrume harambiya ukana, swahaba Mtrume hadjibu hamba uka, eka mwono ze ndrongo mbili zinu Maka, wandru djipréparé bapvo Ndadjale hasa ngudju, apvasa nguroho. Ndadjale hasa nguroho, apvo wakati usa udja. E hamba ya mwono ndayi, hamba eka mhundru ze ndziya zontsini, eka Maka hufanyiwa ndziya hontsini mwe milima, zambwao anfaqi. Ndasi la tsikuru amba nde ze tiyo. Tsidji mndru amba indrini, pvoko Farantsa ngizo ila ikoka hontsini. Hula ndziya zontsini pvwapviri métro, ndziya zontsini pvwapviri magari. Basi eka Maka, wo swahaba Mtrume. Wo swahaba Mtrume. Hamba eka mwono Maka wafanyiwa ndziya wandru ngwapviro hontsini mwe milima, namdjuwe ka Ndadjale hasa ngudjo. Eka mwono ze ndziya izo sa zifanyiwa montsi iyo. Harudi ngwambo ukana, e ya pvili tsena. Eka mwono Maka wawahwa nyumba nkuu zilo na étage, pvoko ngizo nde raha ne milima ilo Maka. Eka mwono Maka wawahwa nyumba ziheya hadju hadju, zidépassé ye milima ilo Maka, zidépassé wo mlima ye Kur'ani yadjuba, mlima wa Jabali Nuru, ye Kur'ani yakaudjuba. Basi eka mwono Maka wawahwa nyumba idépassé wo mlima wahe Kur'ani yadjuba, mwono nyumba zadépassé wo mlima Mtrume Ibrahima yahima yakaupara wandru wende wahedji, wambwao Jabali Abi Kubaisi, wo mlima wo ulo Maka. Mwono ila milima ya Maka ila, wo mlima walo le panga Mtrume yakahenda yabwandaye, wakati yadungwa no wandru wa Maka, yakahandza yaulwaya. Yenda yandjo harimwa mna panga wola, ila grotte wola, pvwadja ze ndziwa zadja zakantsi, pvwadja le bwibwi la baya. Basi eka mwono ngapvo nyumba zilo Maka zadépassé e milima iyo, yapvo Ndadjale wakati udja. Izo alama Ndadjale ngudjo. Apvasa wakati nguroho. Za barindi, tuliya bo mkana baraka. Ngamwendeleyo randzi, za bari hindrini, na nendeleze point, mndru atsu yamba fundi harépété, ili mwisheze point nimwambiye woni zinu pvanu apvasa, mzinote rangu, ngenidje, mdo nambiye ukase bo hauka, au zidja uka mdjaziona. Mna suala mtiti nimuziseni. Nyinyi, hayini mndru ulo yapvo yaparo dja Maka, hau mndru ulo yapvo udungona Maka, yeze ndziya izo sa zifanyiwa au kazidjafanyiwa? Ndziya zilo hontsini mwe milima ya Maka. Ye magari yapvirao hontsini mwe milima ya Maka. Ye magari ngapvirao hontsini, mndru ngondo harimwa Alkaaba, mndru apviri hontsini, harimwa milima. Ani muzisoni, zifanyiwa au kazidjafanyiwa? Zidja au kazidjadja? Izo mi tsi nde uvumbuo. Izo zambwa randzi ngasina 1400 ans. Iyo zambwa ngasina maha 1400 huhu. Maswahaba wa Mtrume wazamba uka eka mwono ezama wabulwa ndziya hontsini mwe milima ndru ngwapvirao Maka, Ndadjale apvo wakati usa udja wahe. Ani muzisoni nyinyi mnabi, hayini mndru ulo yapvo yaparo wona ngudjo ntsina j'aime yapvo. Yaparo wona ngudjo ntsina j'aime yapvo. Yatrena commentaire yapvo. Eka uparo wona ye milima, ze ndziya zabulwa hontsini mwe milima ya Maka, wandru wapvirao na magari yapvirao montsi iyo. Eka huwono nyumba zilo Maka, zilo hadju zadépassé ye milima ilo Maka, nambiye. Huona ukudjaona? Ngapvo hata harimwa Alkaaba wiyo. Uf, ntsuhunika ze nyumba zilo hule. Ndo harimwa likaaba wiyo. Ngapvo leteli nkuu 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 yapvo. Uf, leteli nkuu nkuu yapvo. Pvoko yo hambwa Burju Saa, ngiyo na montre, saya, montre. Iyo wiyo itsoha hadju hata idépasse milima ilo Maka piya. Ntsuvumbula ya sa tsena. Iyo ndo harimwa ya likaaba wiyo, wiyo, wiyo. Ntsudja porona, udjo nambia kabo futsi wono haundja wono. Bofu, bismillah. Iyo harimwa ya likaaba wiyo, wiyo, wiyo. Ndo harimwa ya likaaba ya Mngu wiyo, ngotsodjo ono harimwa ye Swafa na Marwa, ngotsodjo ona leteli nkuu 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 ilo yapvo, iheziwa hadju hadju mwe ndiniyo, pvoko iyo ngiyo hadju rahana milima idjihundrao Maka na Madina. Iyo ngiyo harimwa ya likaaba wiyo leteli itso dépasse e milima ilo Maka na Madina yontsi piya. Yapvo, eka huparo wona izo, ngodjo nambia kabo futsi ziwono. Yapvo iyo alama ya pvili nakahunika zo, izo yazamba swahaba wa Mtrume, swallallahu alayhi wa sallam, ukana ze ndziya ngodjo ona ndo adopvira hontsini mwe milima, ngedjo ubulwa ndziya. Wone ze nyumba ngazidjo waswili, zidépasse e milima ya Maka. Iyo numéro 2. Fundi ngamdjo oharimwa e numéro 3. Ishiya ze alama nizivumbua, ngamwendo haraka zila alama. Ili ndjwa hudja riwone, epvanu Ndadjale woyi ngudjo ka uroha dje. Tuliya batsa mamdjo. Tsina ka uvumbua ze alama za Ndadjale wongedje, iyo sa tsimwambiyani. Ze sura ya za Ndadjale dja, izo, sha, e ngudjo ka uroha dje. Tsama mdjo, ndo mdjo kamwambiyani leo. Ndadjale, e ngudjo ka uroha dje. Iyo ndiyo ndjao, tsame ngamdjo harimwa e point iyo ngaridjo hiwona. Ndadjale atsolawa djedje, duniani pvani, nisidja wadzadze wa baba. Djudja na Maadjudja watsolawa djedje, tsami nisidja pvapvo. Be, ngami harimwa ze alama basi. Ili sontsi piya ridjuwe ka, wakati udja, mdru atsudjo djinda projet za 2030 na 2050, baba no wakati wa Ndadjale udja ngaritsungo linde sifflet, ne seconde, ne minute. Ngamwendo bo fundi, nari avance tsena rendelee. Iyo numéro 3, numéro 2. Fundi rinike za sa tsena, ngarendao. Ngamdjo oharimwa zila alama. Fundi pveza wende tsami ngamdjo. Ngaridjo oharimwa zila alama. Numéro 3. Numéro 3. Fundi, narende haraka. Numéro 3. لا تقوم الساعة حتى تخرج نار. Ngapvwadjo uroha mndro. Wo mndro uwo, ye duniya piya ngwadjo huwona. Mndro udjo ka uroha, ye duniya piya ngwadjo uwona wo mndro uwo. Numéro 3. Ezama zapvira, waroha mndro hama nduwo Yemeni, ye duniya wawono mndro uwo. Ezama zapvira. Wo mndro uwo uroha Yemeni, ye duniya wawono wo mndro uwo. Ye zama zinu rilo nizo, no maha yinu, New Zealand, waroha mndro, ye duniya riwono mndro uwo. New Zealand. Ye zama zinu riliyo, hayini mahala ngapvwatsungo roha mndro, ye duniya riwona wo mndro uwo. Ntsudje ka ngamwonao ye miro iroha wo duniyani moro, ye duniya ni riwona wo mndro uwo. Hayina mndru yawona pvo ngudjo nambiya. Heni usiku radju ngatsungo isha pvwadjuha mndro, iyo hata Komori hiho karibu nasi, La Réunion hiho, ngatsungo djuha rihundru mndro wa volcan udjuha pvo dju, ye duniya ngatsungo ono mndro ula pvo wadjuha. Mndro ngatsungo djuha pvo dju dja urihime rudo ono mndro. Iyo hata Komori. Wakati ngatsungo ona wo mndro ledzaha, ndo mndro ula udjuha, uha pvo dju, ye Komori piya randiso ona wo mndro ula. Japon ndeke liyo, Chine ndeke liyo, Europa ndeke liyo. Europa ndeke liyo. Tsikale pvanu yindja mndro. We duniya piya ritsoka udju motso angala mndro, udjiriyo Europa. Ngamdjo nambiya eya wona ze ndrongo izo yatsuzona. Wo mndro, ngaudjo doheya, eduna we wona wo mndro. Eka Ndadjale asa ngudjo. Déjà namnambiye eka ngamwonao ze ndrongo izo kamtsuziwona. Emana mimi ngamziwono, ntsudjuwa nyenye eka ngamziwona kamtsuziwona. Ngatsungo ona mndro uroha, ye Europa ngotsuona mndro urenge mwezi wa kamili mndro ngautsungo henda, ye duniya piya wahafili hana mndro. Wandru ngwatsungo zima mndro, ngwatsungo zima mndro. Mabeni, ye za mviyo, za utso zima mndro. Portugal mndro, Farantsa mndro, ye Angleterre mndro, tsidjida hupvini mndro, Marekani, Californie mndro urenge ko utsuzimiha. Wandru ngwatsungo zima, hayini mwaha ngwatsungo zima, ngwatsungo endjeza. Tsidji Amazone, Brazil, mndro ngwatsungo djuha iduna wadono mndro bo wendao. Mndro unu mwindji, yaani, wandru ngwadjo do wono harimwa ye duniya wo mndro. Mndro udjo do djuha djau ye duniya we uwona. Ngapvo wo wavumbula udjoka uroha Yemeni, udjoka utsanganya wandru wenda bangweni kiyama, wo usa uroha wakati Yemeni wo, ngapvo udjoka uroha tsena, sha sisa pvasa, déjà randisona wo mndro harimwa ye duniya, ye miro yo ngetsungo ndjuha, moro, moro, fumée na fumée bizarre, hayini qualité na hayina côté, ngatsungo djuha rewona wo mndro uwo. Hayizo watukufu ngamdjo unisamihi ili nendelee. Fundi, namnisamihi ili nendelee. Ngarendeleyao ze habari, ngamdjo unisamihi. Nimuziseni iyo nde numéro 3. Fundi, ngamwendo harimwa e numéro 4. Ili ze ndrongo zende haraka, mndru yatsudjo fikiri ukaya pvanu ze ndrongo za Ndadjali, iyo ndrongo ilo hule. Wakati usa udja, e yabaki nde segondi ne minuti no usiku, Mngu nde udjuwa. Sha eka nde ze ndrongo zisa zidja. Fundi endelea, ngamwendelea. Nganimuzisoni, emna suala mtiti uwo. Ye iyo tsena mwandiso wona, au ngapvo wandru apvo mwatsu iwona. Namdo ndjibu kabofu. Ye numéro 3 yo tsi iwono hau ndja iwona. Ntswandza ike pvanu ngamdjirongozo. Amwandzo nyinyi mdo fanya hazi za akili zahanyu. Zinu zivumbulwa ne zi hadithi ne maswahaba ne dini. Sha ngamwandzo pvanu mdo fanya hazi mdo bofu iyo riwono tsena. Yawe Ndadjali bo fundi kweli asa nguro. Yawe, amwandzo mdo nihakikishe ka bofu iyo resa riwono iyo tsena. Haya, tsimuzisani iyo. E iyo tsena ngamwiwonao, au raha kamtsu iwona bo watukufu. Iyo nde numéro 3. Ngamdjo oharimwa e numéro 4. Ngamdjo oharimwa ye numéro 4. Ngamdjo oharimwa e numéro 4. Yapvo tsimuzisani suala iyo tsena, e numéro 3 inu, ngamwiwonao kamtsu iwona. Moro uroha wo duniani, e duniani ritsungo djuha rewona wo mndro. Hula pvwadjuha mndro wa dzaha, hula pvwadjuha ye ndini, ye duniya ihafiliha na mndro, zontsi piya harimwa ze télé ngaritsungo kantsi rangala wandru watsungo zima mndro, ye duniya rihafiliha mwezi wa kamili djumwa tso zima mndro, ye Europa, ye Marekani, ye Asie, ye Afrika, ye Shini, ye Rusi, mndro usa urenge duniya yinu, hayini wakati radjuwa ngatsungo ushaka mndro fulani undja mahala fulani urenge, mndro, yaani ye duniya ngasi djumwa tso angala mndro, werikisha ye duniya ne mazamba, ne ziunga, ne zinyama, ne izo piya, ne ze mali, ne mndro. Iyo numéro 3. Bofu, namnidjibu ka msa mwono, mniconfirme ye uka, bofu, ngamconfirme uka ze ndrongo izo ngazidjiriyo, ngariziwonao. Hayina mndru uziwone, ngudjo niconfirme. Fundi, narendza tu. Haya, numéro 4. Ngamwendo oharimwa e numéro 4. Batsamba ngani mnikoni ze alama ngizo 25. Ye pvanu Maka na Madina, hunu tsivumbwa ndraru. Tsivumbwa ya Madina, tsivumbwa mbili za Maka, ziliyo hari ziwonao, ngapvo zasa tsena ndjoka umvumbula na basi, ngapvo zasa ndjoka humnikani zilo hunu apva tsena. Bofu apvo raha, ngapvo zasa ya ndjoka humnikani, ili nimwambiyeni namna Ndadjali yadjoka uroha. Ndadjali angudjoka uroha dje, izo tsambe ngamdjo bo watukufu. Ngamwendo oharimwa ye numéro 4. Fundi meza wende. Numéro 4. Haya. Ngamdjo harimwa ye numéro 4. أن تلد الأمة ربتها. Ngamdjo bo watukufu wa kheri. Numéro 4. Eka Ndadjali ngudjo. Eka Ndadjali ngudjo. Ndadjali ngudjo. Ngamdjo harimwa ye point inu ila tula matrapata. Eka Ndadjali ngudjo numéro 4. Owanawashe. Owadzadze. Ngapvo wadjo do zaya wana, owana wawo wedja weheya mdzadze mndru pvwetswa djuwe mkantsi na mbaba mndru, mndru yedjirenda uka yende shefu wa mbaba hahe, yende shefu wa mdzadze hahe, kana ukonte mdzadze, kana ukonte mbaba, wola mwana nde udjoya rwariye mdzadze hahe na mbaba hahe pvwetswa dju, yadjiwone uka ho dju mwahe kapvatsi, mndru yawadharau mbaba hahe, yadharau mdzadze hahe, e mwana yadjirende uka yende mfaume, yende shefu, yende djau, pvahe mdzadze hahe yarende uka ye mndrumwa. Ngapvo wandru wadjo do rendo wadzadze hawo warumwa. Mndru yarende mbaba hahe mndrumwa. Mndru ngudjo ka uruma mdzadze hahe yamlipve mshahara. Bofu, Ha? Mdru ngulipvo mdzadze wahe uka, yapvo ni urenge hazi ni udopveya ili udo hundra mshahara uwo. Subhanallah. Mdru ngudjo kauzaya mwana, yadje yake yende shefu wa mdru, yarende mdru tsi hindru, ye yake yende mfaume. Bofu. Mdru ngurengo mbaba hahe hazini, katsumba mapesa ya msaidia. Katsumnika ukayo haki mtrume yahamba ukana أنت ومالك لأبيك. Rawereze mali zaho, izo za mbaba haho. Yo haki unike mbaba haho na mdzadze haho. La, ikanda